Halo para subscriber, kembali lagi di channel saya Moreno Otomotif. Dan saya Davino yang akan menjadi host kalian. Di video kali ini saya akan memperbaiki pintu berbunyi saat gronjolan atau mobilnya bergetar. Jadi mobil saya ini kayak kurang rapat gitu ya, padahal ini sudah rapat banget. Dah ya. Masih agak goyang-goyang, itu agak cukup mengganggu. Jadi kita ini pingin memperbaiki pintu ini, tapi bukan saya yang akan memperbaikinya, tapi kita akan ke bengkel. Oke, let's go. Dan kerja di bengkel. Oke, kita akan mulai dari engsel pintu depan sopir, karena ini adalah pintu yang paling sering dibuka dan ditutup. Nah, nanti kita akan coba apakah hanya dengan perbaikan saja pintu kendaraan ini akan kembali sehat tanpa bunyi sedikit pun. Lanjut tahap meratakan posisi atau mensimetriskan posisi pintu. Ini menjadikan tolak ukur pasnya posisi pintu itu sendiri. Nah, bila sudah rata, kemungkinan tidak ada kekendoran bagian-bagian pintu sebagai penyebab bunyi berisik. Di tahap selanjutnya, kita akan memeriksa kait pemegang tuas dalam. Kelihatannya sudah aus. Maksudnya aus, besinya sudah berkurang. Maka kita perlu tambah daging atau tambahan lapisan besi dengan cara dilas tambahan besi agar dapat kembali menggigit tuas. Coba saya lihat dulu pas atau tidaknya perbaikan engselnya tadi. Rupanya pengukurannya sudah pas, teman subscriber. Kita langsung posisi kaitnya. Itu dilas bukan? Bukan ya? Ada daging. Ya, apa? Ya.
Dibakar buat apa, Om? Dibakar buat apa? Ini buat nambah jagung. Karena mainan ini udah kalah ini. Kita lanjut menambahkan besinya atau menambahkan dagingnya. Seperti yang sudah saya ungkapkan tadi, ini perlu penambahan daging yang sudah aus dikarenakan sedang itu selama bertahun-tahun. Oke, mari kita langsung pengerjaan pintu belakangnya. Tadi kita hanya langsung dipasang kaitnya kembali karena kebetulan nih baterai kameranya lowbat. Pintu belakangnya tidak ada perbaikan engsel karena menurut Pak Iwan engselnya masih bagus. Mari kita langsung ke kaitnya. Kalau dia ketebelan malah dia rusak plastik ini malah. Sama dengan pintu depan, kaitnya akan ditambah daging agar lebih bisa menggigit. Aslinya ada plastik pelapis kait pintu originalnya dari pabrikannya. Bisa juga diisolasi kalau plastik pelapis pintu originalnya hilang atau tidak ada. Tapi kalau hanya diisolasi, kemungkinan besar isolasinya tidak akan bertahan lama karena isolasinya hanya sebagai peredam suara yang menjadi pengganti plastik original pabrik. Ya, namanya juga pintu besi, berat loh. Angkatnya aja kita nggak kuat. Makanya daripada ngangkat pintu berat-berat, bagusnya jelas ulang atau biasa disebut tambah daging. Lalu dipaskan juga dengan posisinya. Kita juga dikasih grease atau oli pada bagian door lock dari celahnya atau lubang karet di dekat door lock agar saat menutup pintu, oli mencegah efek kasar dalam menutup pintu. Oke, pengepasan posisi kembali. Dan sudah, pengerjaan sangatlah cepat teman-teman. Oke para subscriber, tadi sudah diperbaiki. Nanti kita akan tes apakah masih bunyi atau tidak. Saya ada di bengkel Pak Iwan. Bisa cari di Google. Kita tinggal search aja bengkel Pak Iwan. Nanti bisa ketemu dan nomor teleponnya juga ada. Nanti kita akan tes.
jadi saya sambil makan. Jadi para subscriber, saya sudah memperbaiki CD playernya. Ya jelas saya memiliki bantuan orang dewasa karena saya masih anak SD. Jadi kalau saya memang wajar lah ya bersama orang dewasa, karena ya begitulah, masih SD jadi takut apa-apa salah ya kan, jadi rusak, malah tambah rusak ya kan, atau bahaya, takut kesetrum atau apalah. Tapi nggak mungkin ya para subscriber, karena semua mobil itu 12 volt, jadi nggak mungkin kesetrum. Mobil atau truk itu tuh boleh apa ya, boleh nggak kesetrum lah istilahnya, kecuali kalau kita memegang listrik yang voltnya di atas 60 volt itu, jadi kita itu bisa kesetrum, bahaya karena tegangannya sudah tinggi. Seperti di rumah lah kesetrum. Di rumah itu rata-rata rumah yang ada di Indonesia ini 220 volt. Kalau di Jepang itu 110 volt, tapi tetap kesetrum juga. Jadi hati-hati kalau mau memperbaiki kelistrikan gitu. Hati-hati kalau di tegangannya di atas 60 volt karena berbahaya. Walaupun 24 atau 12 volt itu juga berbahaya, karena kalau misalnya mobil kita konslet, ini listriknya juga bisa meledak akinya, karena arus ampernya itu besar, jadi tetap bahaya juga. Walaupun nggak kesetrum tapi kebakaran, kan banyak tuh mobil yang kebakaran gara-gara konslet. Biasanya ya gitu, tapi belum tentu juga ya para subscriber, kalau mobil kebakar itu belum tentu gara-gara konslet doang, bisa juga karena kebocoran bensin ya kan, terus ada percikan api meledak bisa. Oh iya ya, ini jalan jelek juga gak berisik ya sekarang, udah diperbaiki, jalannya jelek, banyak tanah karena ada pembangunan flyover. Goncangannya tinggi loh, apa sih, besar goncangannya, tapi nggak bunyi. Udah nggak bunyi. Pokoknya sudah oke deh pintunya ini, mantap betul. Oke para subscriber, sampai di sini dulu, saya sudah mau nyampe di rumah. Jadi jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, dan loncengnya, karena itu sedekah buat aku. Saya Davino akan menjadi host kalian di episode selanjutnya. Bye.